Níl sam tada ní smó. Nis. Me cheap gur cheartute imimecht as an áit Francis. Mas sin an taine me tart. Cínte sé. O níl sam. Níl sam. Ben na rinne tada le tríhí an úsach. Mála brega? Níor inis me irid is spray go bháin a chuit a riamh haig. An téanú do bháin a rinne me as bailach ná gan éonse chuit gur gílam le Anne-Marie. Rinne tú níos móna sin farir I lígan ar téin nach ra anatach. Benín bheith hinimta cuairtú arú síl. Agus ag nám céanna gal harta spiadóireacht ar roiine. Agus ag gibbar san chhlagan ar roiine. Níor ime me an chhlagan ort riamh. Jim is túmus. Sian daras? Feta tú a róna an tífa mo. Hin enim dé haig. Teigim go bhfuil tú gort. Seo? Is bíg imach leat mai bhean. Inis.